Sabah oldu. Uyandık. Saat 5.30-6 sanırım. Şimdi bir ateş yakacağız kendimize. Evet, yaktık. Şimdi ilk yapmamız gereken sabah suyumuzu içmek. Haydi bakalım. Ufak ufak pişer. Evet. Bizim bardağımız. Bu kahve. Evet. Saat sabah 6 suları. Şimdi biz bir yüzümüzü yıkayalım. Bir sabunlu yüzümüzü bir yıkayalım şöyle. Kendimize gelelim. Şakralarımız açılsın. Biz şöyle nehri seyrede durun. Benim küçük nehrim.
bizim gözlüğümüz. Enerjiye ihtiyacımız var, enerji. Ellerimizi yıkayalım, kahvaltımızı yapalım. Kahvaltı için mantar ve yumurta. Zaten yapmış idim. Biraz savunmaya bıraktım. İşte bebek burada. Mantar ve yumurta. Haydi yiyelim.